êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng kăp dôk đih mơ̆ sang đŭng sap blŭ êdêm trăng niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, Yuăn klin dôk tŭ juă. Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, Yuăn klin dôk plah mă lăn ala djuh, Yuăn klin dôk krư̆ đăl drei đăo Aê Diê. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh săk lĕ ênguôt. Snăn yơh, ƀiădah jih jang kơ klei Yuăn klin tŭ juă ngă jhat ƀai hruê anei si ngă, snăn ih kâo drei ƀuh leh. Aduôn aê, Liên Hiệp Quốc arăng amâo lui tha drei ôh. Snăn diih kâo drei ƀuh leh. Ti hruê 29, ti hruê 30, arăng êmuh leh knŭk kna Yuăn klin. Si ngă, snăn yơh aduôn aê lač kơ ñu, brei ih bi mpŭ kơ anak Đêga čiăng jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar. Si ngă, ñu thâo dêč đuč, ñu thâo hngah đuč. Bi ƀiădah kơ klei ñu dêč, kơ klei ñu hngah, si drei ƀuh. Snăn yơh kơ klei arăng đua ñu, ñu dưi dêč mơh hĕ, ñu dưi hngah mơh hĕ, ñu amâo dưi ôh. Snăn drei ƀuh leh. Msĕ si ñu mă Y-Pum Kđiă, jing khua pô mtô anak Đêga čiăng drei. Ñu phat kđi krư̆ truh kơ 14 thŭn. Ñu mă Y-Krêč Ƀuôn Yă, ñu srăng phat kđi ti anăp anei krư̆ 15 thŭn. Ñu mă Nay Blang, ñu krư̆ mrâo anei jing 4 thŭn 6 mlan. Luật sư amâo mâo, ih ƀuh yơh, ngă tui si ñu čiăng. Leh anăn vu khống ñu, ñu lač. Tố cáo ñu, vu khống ñu. Snăn drei ƀuh jih jang kơ klei vu khống diih kâo drei thâo. Kâo msĕ si hưn ih hŏng arăng ti dlông, msĕ Yuăn tố cáo ih đê drei lač čŭt čhuar. Ƀiădah ih amâo mâo klei soh ôh, anăn jing kâo vu khống ih. Ƀiădah anei, bơ ñu mời Nay Blang đăo kơ Aê Diê, hră mời kpal tăp anei. Bơ ñu đŭ Nay Blang prăk kăm khă đăo Aê Diê. 4 triệu. Amâo mâo prăk mă êdeh. Ti anôk vu khống anăn. Anăn jing bằng chứng cơ sở pháp lý, nói có sách mách có chứng. Ih ƀuh yơh, amâo mâo vu khống ôh. Ñu vu khống Nay Blang, ñu lač đăo. Ya klei čiăng đăo, amâo mâo kăm khă, amâo mâo ăl čôñ ôh, klei đăo êngiê. Ƀiădah drei ƀuh djŏ mơh hĕ dŏ anăn, amâo djŏ ôh, anăn jing sa klei blŭ luar ti anăp kbŭt čar gŭm. Ih dlăng wĕ Yuăn klin blŭ luar. Amâo djŏ lŏ điêt ôh hŏ. Ti Thái Lan anei đại sứ dŏ msĕ si ñu đại diện kơ nước Việt Nam ti Thái Lan anei. Ih dlăng ñu blŭ luar kơ Lu Aza. Ñu iêu Lu Aza, snăn ñu brei pôlis Thái mă gơ̆. Ya ngă Lu Aza kâo bi hmô ƀiă, Lu Aza anăn lĕ gơ̆ lên tiếng kơ djuê ana gơ̆. Jing msĕ si ñu pia, si ngă. Dŏ anăn jing gơ̆ mă bruă kơ nhân quyền. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh djuê ana gơ̆ lĕ dôk ung mô̆ phung Hmông gơ̆. Knŭk kna Yuăn klin amâo ngă brei ôh kết hôn. Mâo anak hđeh, mâo msĕ si čô anak. Ñu pia ƀă anak lăng mdiê, mâo anak êkei mniê, Yuăn klin amâo ngă brei khai sinh ôh. Amâo ngă brei hộ khẩu ôh. Ih ƀuh yơh. Amâo ngă brei kết hôn ôh. Amâo ngă brei msĕ si drei ƀuh lu mta ñu pia thẻ căn cước công dân kăn mâo. Ih ƀuh yơh. Snăn amâo djŏ sa čô ôh. Êbeh kơ 30.000 čô mnuih Hmông gơ̆ amâo mâo ôh. Hmông đặc biệt tiểu khu 179. Ih ƀuh yơh. Ngă jhat kơ digơ̆ dơ̆ng mơ̆ng Điện Biên Hà Nội dih. Digơ̆ mtam yơh phŭn dô rông yang Hồ Chí Minh blah Prăng. Gang gak wa Hồ, yang Hồ. Hruê anei lŏ tui tiŏ mdjiê digơ̆, amâo brei digơ̆ msĕ si đăo Aê Diê ôh. Ih ƀuh yơh, snăn anei digơ̆ đuĕ. Dơ̆ng mơ̆ng miền Bắc gơ̆ hriê truh kơ msĕ Kỳ Sơn Nghệ An, đuĕ hriê truh ti tiểu khu 179 Lâm Đồng, dôk ƀơ̆t čư̆ ƀu čiăng ƀơ̆t dliê. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, si ngă. Kết hôn amâo mâo, dôk ung mô̆. Leh kkiêng anak ƀă anak khai sinh amâo mâo. Si thâo nao sang hră. Ih ƀuh yơh. Leh anăn hộ khẩu amâo mâo. Hộ chiếu amâo mâo. Snăn yơh căn cước công dân amâo mâo, chứng minh amâo mâo. Anăn yơh Yuăn pia Y Yang Hồ Chí Minh lač người vô quốc tịch, người vô tổ quốc, người msĕ si người ngoài hành tinh, čiăng lač blŭ čhul ƀiă, msĕ snăn. Yuăn klin bi mjing kơ djuê ana Hmông, ayŏng amai adei Hmông. Ih ƀuh yơh, lu aza tố cáo, ĭt hră kơ đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, brei msĕ si chính phủ Thái, police Thái mă lu aza, gơ̆ dôk rao êdeh. Leh mă gơ̆ ba krư̆ ba IDC, Liên Hiệp Quốc can thiệp. Ih ƀuh yơh, lu aza anei. Snăn ñu pia mnuih Liên Hiệp Quốc ka jing mơh. Dôk lưng chừng lưng chờ, dôk mă bruă kơ Liên Hiệp Quốc, si ngă Liên Hiệp Quốc thâo ñu mă, aduôn aê nao mtam. Mnuih anei mnuih kâo, tơ anăn mnuih kâo. Luč hlăm kprê, lê hlăm êa, bha mur dăm, lač kơ đại sứ Việt Nam, hmei thâo kơ ih, djiê lu aza ih dê, hdĭp lu aza ih dê, hmei thâo kơ ih. Amâo jhŏng lŏ ba wĭt ôh. Iêu gơ̆, ngă hră kơ gơ̆, hù dọa gơ̆, brei gơ̆ kĭ hră wĭt. Ôi, sa čô leh kâo amâo čiăng wĭt ôh. Ih ƀuh yơh, ih blŭ jăk ñu lač, ih răng kơ thân nhân ih ti Việt Nam hŏ, hù dọa. Sa čô, msĕ si sa boh čar đại diện nước Việt Nam, sa čô đại sứ, blŭ msĕ snăn djŏ mơh. Anăn yơh, drei thâo, George W. Bush lač. Liên minh ma quỷ trục các quốc gia gian ác hlei pô. Sa, Nga aduôn aê Việt Nam, djŏ mơh čeh mđai kơ Việt Nam. Dua hlei pô, jing Trung Quốc, tal dua, tal tlâo, Iraq, Iran, Afghanistan, Bắc Triều Tiên, Cuba đến Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn hruê anei si ngă. Snăn jing lu aza biă tač leh. Ih dưi ngă mơh kơ mnuih Liên Hiệp Quốc, ih amâo dưi ôh. Aduôn aê lač leh kơ đại sứ Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh kơ klei luar diñu. Leh anăn si ñu ngă, hruê anei, aduôn aê ñu ngă. Ñu čiăng blah Ukraine, ñu nao ti čar Myanmar, ñu brei lật đổ bà Aung San Suu Kyi, lật đổ leh. Ƀiădah Liên Hiệp Quốc đăl leh. Djăp lĭng kahan amâo dưi nao, knŏng Liên Hiệp Quốc hŏng kahan ñu pia kahan dliê, kahan Karen, kahan Kachin, leh anăn kahan msĕ ñu iêu Burma. Phung anăn yơh, bi blah mơ̆ng tăng găp gơ̆ yơh, Liên Hiệp Quốc đăl leh. Snăn yơh. Anăn jing mơ̆ng Nga ngă. Leh knhal tuč ñu nao blah Ukraine. Leh amâo dưi blah Ukraine ôh, ñu čiăng kơ Mi tư tưởng chi phối wăt tài sản, chi lu djăp anôk, wăt vũ khí ñu čiăng dưi ñu Ukraine si ngă. Ñu brei Niger, Nam Phi, bi blah tăng găp gơ̆ ñu čiăng Mi nao đru tinăn. Mi đăl leh mơh, Mi brei tăng găp gơ̆ tự giải quyết. Ih ƀuh yơh. Leh anăn jing čar tal dua. Lŏ sa, drei ƀuh, sa Israel Palestine, hruê anei, thành trì Hamas, Israel dôk tiêu diệt. Ih ƀuh yơh, snăn xóa sổ. Snăn yơh jih jang klei wê amâo srăng dưi. Ƀuh yơh, Anh đáp máy bay, Thủ tướng Anh, Tổng thống Mỹ Joe Biden, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ Antony Blinken, tlâo anăn nao leh hă. Brei ih blah, hlei ngă kơ Israel, hmei srăng blah. Ih ƀuh yơh, Nga bó tay. Bó tay. Klei wê, ih ƀuh yơh. Hlei brei ngă anăn jing Nga, Iran, leh Bắc Triều Tiên. Ih ƀuh yơh. Bruă diñu anăn. Anăn yơh rõ ràng ih ƀuh. Liên minh ma quỷ trục các quốc gia gian ác. Xứng đáng cái từ đó. Ih ƀuh yơh. Snăn ih dlăng anei. Lu aza gơ̆ jing Yuăn klin ñu lač. Đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, mta sa. Mta dua si ñu lač, thà bắt nhầm còn hơn bỏ sót. Bắt lầm còn hơn bỏ sót. Blư̆ blĕč mdêč dar ƀuh yơh. Snăn, Aê Diê lač hlei huă, hlei trei, hlei mnei, hlei doh. Djŏ yơh. Lu aza soh, ñu trừng trị lu aza yơh, ƀiădah ñu cảnh báo răng thân nhân ih ti Việt Nam. Anăn drei ƀuh liên minh ma quỷ djŏ yơh. Trục các quốc gia gian ác Việt Nam, Cuba, Liên Xô, Nga, Trung Quốc, Iraq, Iran, Afghanistan truh kơ Việt Nam. Ih ƀuh yơh, amâo mâo lŏ dêč ôh. Snăn yơh, jih jang klei anăn hruê anei, knŭk kna Cộng sản Việt Nam amâo lŏ mâo êlan nao ôh. Sa mta drei kăp dlăng anăp ală drei, amâo mâo sui ôh. Ya ngă klei êđăp ênang jih leh, klei hlơr srăng hriê, srăng tuh mčah mnah blah, kâo tuôm lač, kâo tuôm răk leh, arăng čih leh hŏng klei Yuăn, aduôn aê čih leh. Tơdah Việt Nam amâo mâo công nhận Đêga người bản địa, amâo mâo nhìn nhận, amâo mâo nhượng bộ, chắc chắn Việt Nam thực sự không có hòa bình, Liên Hiệp Quốc đã tuyên bố. Snăn drei dlăng. Êlâo êdei, Yuăn klin truh mmông ñu leh, ñu khăm tuh, khăm čah, khăm rai, drei kăp dlăng kăp nik pô lĕ ya ngă. Sui leh ñu dôk bi mdjiê, čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, êrah phung kpă amâo jing hơăi mang ôh. Snăn, kâo nao mă hĕ sang ih, nao mă hĕ hma ih, kâo lŏ bi mdjiê hĕ ih, kâo mă hĕ mô̆ anak ih, amâo găl ôh. Anăn ñu pia Yang Hồ Chí Minh lač. Si ngă quyền tự vệ chính đáng, sang ih lăn ih pưk ih, ih dưi dôk, sang kâo lăn kâo čar kâo, kâo dưi dôk, amâo mâo klei dưi tŭ juă mnah mdjiê ôh. Snăn yơh, hruê anei, Yuăn klin arăng cảnh báo lu leh. Số theo dõi quan tâm đặc biệt jih leh mơh. Adôk số ñu pia dŏ knŏng treh êa hrah đuč yơh dôk. Hŏng bom yơh dôk. Drei kăp dlăng ti anăp anei. Jih jang klei anăn ñu ư hay ñu amâo ư. Drei srăng dlăng. Drei srăng thâo kơ klei jhat ƀai ñu, ñu srăng gui. Hậu quả anăn msĕ snăn. Snăn ti anei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mtrang News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ sĭt bi dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êrah leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya bang čar Đêga ñu. Knŭk kna, knŭk kna, čar Đêga ñu.